coret-coretan. Bisa ditutup datang ke kali. Miring nih kak. Oh kasih turun kak. Lagi. Ya, kasih miring lagi. Miring. Kembarnya tak bareng nih. Redaksi Suara Jelata tahun 2020. Masih sama dia sudah yang dari Mas Sinjai. Ada tadi nak gue. Kurang aku dikasih pesan itu. Tapi tadi kayak Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jadi rekan-rekan sekalian, teman-teman Kakanda, jadi saya kira selama kepemimpinan Kakanda Aswar Muhammad ini, sebelum beliau diangkat sebagai pimpinan redaksi, sudah berkomitmen untuk bagaimana penyebaran sayap dalam hal ini perkembangan biro setiap kabupaten di Sulawesi Selatan. Dan ini saya kira sudah ada beberapa yang tersebar walaupun belum maksimal. Tinggal bagaimana di tahun 2020 kita kawal dan bisa setiap kabupaten yang sudah ada dan sudah terbentuk itu aktif dan tetap berkoordinasi kepada kita di Sinjai.